Diolch yn ei weddio. Diolch yn ei ti o ddew am y fraint unwaith eto cael dod ger dy fron. Ni'n cyflwyno'n hoedfa i ddofal di, tyrdyn plith, tywallt y lan ysbryd arno. Mi ni'n gofyn hyn oll trwy enw a ceiddiant yn Harglwydd Iesu Grist. Amen. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na baned drws nesaf yn y neuad. Bydd yn hoedfa nesaf pnawn Sul am hanner awr wedi 3. Ond cyn hynny ar nos Iau, fydd ein cwrdd gweddi misol yn y neuad drws nesaf am hanner awr wedi 7. Felly nos Iau sy'n dod, ein cwrdd gweddi yn y neuad. Nawr wrth ni'n gymryd y casgliad gan i ganu tra'r ein heistedd emyn rhif 45. Diolch i ti yr holl alluog Dduw. Emyn rhif 45. Byddai'n darlleniad o'r Salmau, Salm 138. Salm 138 dechrau'n yr adnod gyntaf. Clodforaf di am holl galon, yng ngwydd y diwiau y canaf i ti, ymgrymaf ti at deml sanctaidd a chlodforaf denw, am dy Trugaredd a thwirionedd, o blegu ti a fawr heaist dy air uwchlaw dy enw oll. Y dydd y llefais ym grondewaist, ac cadarnheaist a nerth yn fenaid, holl frenhinoedd y ddear, ath glodforant o arglwydd, pan glywant eiriau dy enau. Canant hefyd am ffyrdd yr arglwydd, cynnes mawr yw gogoniant yr arglwydd. Bod yr arglwydd yn uchel, eto fe a edrych ar yr Isel, ond y balch a edwyn fe o hir bell. Perhodiwn yng nghanol cyfyngder, ti am byw heit, estynid y law yn erbyn di gofaint fy ngelynion, a the heilaw am hachibau. Yr arglwydd a gyflawna mi, dy Trugaredd arglwydd sydd yn dragowydd, nac esgelusa waith dy ddwylo. Byddai bendit Duw ar ei air sanctaidd ef. Gadewch chi nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn i ti unwaith eto Dduw am y fraint o fedru dod at ti, yn dod trwy enw, trwy heiddiannau, dy fab a'n gwaredwr, yr arglwydd Iesu Grist,
I ni yn gallu dod trwy'r hyn a wnaeth gan iddo ddod yn ifydd i'r byd yma. I fyd yr oedd yn gwybod y byddai yn ei wrthod, yn ei gysau, yn ei groeshoelio, ac eto Dduw yn dod o'i wir fodd i fyd fel hon, ac i ddarparu ffordd lle mae modd i bechaduriaid fel ni cael bod yn blant i ti. Ac felly ni yn diolch i ti am yr efengil sanctaidd, ac yn trysau o Dduw wrth i ni edrych ar cyflwr y wlad, cyflwr yr eglwys, cyflwr y byd o Dduw, i ni'n gweld y fath dywyllwch ac yr fath anobaith. Ac o Dduw yn anodd hyd yn oed i ddychmygu y dyddiau gwell. O Dduw i ni yn gweddio y bydde di yn maddau ni am ein anghrediniaeth. Maddau ni o Dduw nad ydyn ni yn gallu credu o Dduw i ni'n cyffesu ar lafar ein bod ni'n credu dy fod ti yn Dduw sydd yn abol i wneud yr hyn sydd yn amhosibl. Ac eto Dduw yn aml, yn weithredol, mae yna rhyw amheuaeth yno yn ein cylonau ni. Ac nad oes na ddisgwyliadau. O Dduw, i ni'n gofyn i ti faddau ni am hyn. Rho ffydd i ni, wrth i ni alw arna ti. O aid, yr hyfryd wawr ar led. A byddwn ni'n cael gweld y wawr rhyfeddol yma, y wawr, yr unig wawr sydd yn gallu peri newid mewn byd sydd mor dywyll. O Dduw, i ni yn gweld y fath ddifaterwch, hyd yn oed ymhlith dy blant. Ac o Dduw, maddau ni, nad yw hwn yn peri ni i drysthau. Maddau ni o Dduw ein bod ni'n cyfiawnhau trwy'r amser, cyflwr ein cylonau ni'n hunan, a chyflwr cylonau'r eglwys. Ac o Dduw, i ni yn gweld y tywyllwch yn mynd yn dywyllach, ac yn gofyn i ti faddau ni am hyn. Maddau ni o Dduw, nad ydyn ni'n pledio at ydi yn ddyddiol, o na bydde di yn dychwelyd i'n plith, a bydde di yn tywalt y lan ysbryd arnom, a bydde di yn dod ac yn bywhau dy waith unwaith eto. O Dduw, dim ond ti sydd yn gallu gwneud y pethau yma, ac felly ni'n gofyn i ti ddod, i ti i rhoid yr gair o'r chymyn, y bydd yna fendith yn dod. Nad ydyn ni'n heiddi, nad ydyn ni'n gofyn yn iawn, nad yw'r cri yno o'r galon fel ac y dylsau fod. Ond eto Dduw, y bydde di yn clywed rhyw gri o'r galon, ac y bydde di yn dychwelyd i'n plith. O Dduw, tyrd, gweithio, gad i bobl weld bod na obaith, bod na newyddion da, mewn byd sy'n llawn newyddion trist. Gad iddynt wybod bod modd cael heddwch, bod modd cael sicrwydd cadwedigaeth, ac o Dduw iddynt dod i wrando ar dair. Tyrd gweithio, rho'r disgwyliadau mawr yn ein plith. Diogela ni o Dduw, ni yn hefyd yn ymwybodol iawn. Y foment honno, y mae dy blant yn dechrau troi at ti, fel yr unig ateb. Yna fydd yr un drwg yn dod i rwystro rhywsut neu gilydd. Ac felly ni'n gweddio yn erbyn yr un drwg ei hun, ac ni'n gofyn i ti gadw e draw, ac na fydd e'n cael rhwystro, ond y byddwn ni yn gallu gweld dy enw di yn cael ei ddyrchafu goriwch pob enw arall. Felly bendithio ni nawr, diogela ni nawr, a thrwy gydol y dydd, a bydd gyda blant ar hyd a lled o wlad, a bydd na fendith, a bydd na fawr lawenhau ymhlith dy bobl ac yn y nefoedd hefyd. Tyrd, bendithio diogela, ni'n gofyn hyn oll trwy enw a ceiddiant, ein harglwydd Iesu Grist. Amen.
Dych chi'n nawr gan i emyn rhif 212 o fe Iesu bendigedig unig gwmni fenaid gwan. 212 gan i sefyll i'w chanu. Bydd o'n testyn o'r Salmau, Salm 138, ac chweched adnod, edrychwn ni ar rhan gynta'r Salm wythnos diwetha, nawr yn edrych ar yr adnodau olaf, ond fel testyn y chweched adnod, bod yr arglwydd yn uchel, eto, fe a edrych ar yr Isel, ond y balch a edwyn fe o hir bell. Mae rhyw fath o categoriau gwahanol fyna'n does. Mae yna ddisgrifiad o rhywun sydd yn uchel ac yn iawn felly. Yna mae yna ddisgrifiad o rai sydd yn isel ac yn gywir o ddisgrifiad. Ond yn drist iawn hefyd, mae yna ddisgrifiad o rai sydd yn meddwl bod nhw'n uchel, ond balch yw nhw. Felly wythnos diwetha, wnaethon ni edrych ar y rhan gyntaf, a yno roddodd Dafydd resymau i ni foliannu Duw. Yr oedd Dafydd yn fodlon ac yn barod ac yn dymuno sefyll a chyhoeddi ar goed ymhlith y brenhinoedd oll. Mae ei dduw ef oedd yn deilwng o'n holl fawl. Fe roddodd e achos i ni ei glodfori, fe roddodd e achos i ni i ganu. Dyna beth oedd y cychwyn. Sawl rheswm i glodfori'r arglwydd ac i ganu ei glodydd. Ac yma eto ar ddiwedd y salm, ni'n deallwn sut y daw at y casgliad yma. Byddai'r salmydd wedi sefyll ochr yn ochr a Paul tybiwn ni, yn sicr. Does dim cwestiwn am hynny, agos dyna beth sydd yn gwneud yr ysgrythyr. Mae yna gymaint o'r ysymau sydd yn gwneud yr ysgrythyr yn llyfr sydd yn gwbl unigryw, sydd yn brawf mai rhywbeth goriwch naturiol i webod o ddiw. Ond un peth allech chi gyfeirio ato o droi yw hyn. Gymaint o awduron, ac eto pob un yn cytuno gyda'i gilydd. Awduron o gefndiroedd gwahanol, o genhedloedd gwahanol, canrifoedd gwahanol, dros ganrifoedd, ond pob un ohonyn nhw'n cytuno gyda'i gilydd. Ac mi fyddai'r salmydd wedi cytuno gyda'r apostol Paul. Bydde wedi cytuno gyda'r casgliad y daeth Paul ato. Na ddylai dim fod yn ormod i ni o feddwl am yr hyn a wna Iesu Grist trosom ni. Dyna y casgliad bob tro. Mae'n gorfod bod.
Mi fydde'r salmydd wedi teimlo hynny. Dwi ddim yn ormod i ofyn i fi sefyll lan ymhlith y brenhinoedd. Dwi ddim yn ormod i fi sefyll lan a dweud pwy dwi'n credu yno a pham. Dwi ddim yn embaras o'r peth. Dwi ddim cwilydd gen i o'r peth. Dwi ddim yn mynd i gadw'n dawel achos dwi'n gormod ofn bod rhywun yn mynd i cael ei upsetio neu beth bynnag. Dwi'n mynd i ddweud wrthyn nhw mae fy niw i sydd yn heiddi'r mawl a'r clod a heiddi fy holl amser. Allech chi ddweud, falle yn yr oes yma, falle bod yna embaras yn does sy'n cofio gyda'r plant, yn goffod esbonio i rieni, sori, fedreth y plant ddim dod i'r parti pen-blwydd, mae ar y sil. A mae'r sil yn ddiwrnod sbesial. Mae'n ddiwrnod i fynd i'r capel. Mae'n ddiwrnod wedi ymwahanu i'r byd. Yn ytrach na meddwl, sori na, dwi ddim yn gallu bod na achos i ni'n brysur. Byddwn ni ddim yn dychmygu beth Dafydd yn byw yn yr oes yma, bydde wedi dod lan ar ryw esgusodion. A bod yna rhyw barti ar ddisadwn, mae'n barti chi'n gwybod dyw e ddim yn addas i bobl o deuluoedd Cristnogol, a falle beth bynnag yw e. Bydde ddim yn chwilio am esgusodion dweud, na, fedrwn ni ddim fel Cristnogion. Does dim cwilydd ganddo. Ond yn aml i ni'n ffeindio felly, yn dydyn ni. Ond mae Paul a Dafydd yn sôn am yr un peth. Adnod 1 o'r 12 benod o'r Rhufeiniaid. Am hynny rwyf yn atolwg i chwi frodyr, Trugareddau Duw, rhoddi ohonoch eich cyrff yn aberth byw sanctaidd cymeradwy gan Dduw. Hyn yw eich rhesymol wasanaeth chwi. Dyma beth sy'n rhesymol. I ni ddim yn gofyn am gormod fan hyn. Yr oedd Dafydd yn fodlon sefyll o flaen y pobl oedd yn credu mewn duwiau eraill, dweud, hwn yw'r Duw sydd yn ateb gweddiau. Yr oedd yn fodlon sefyll ymwneud y brenhino, dweud, fe fyddwch chi'n credu, pan clywch chi air fydd yn cael ei brofi. Pan ddaw Crist. Ac o feddwl am hyn mae Crist wedi gwneud trosom ni, yna mae'n resymol i ni feddwl y dylen ni fyw iddo fe. Mae dim ond yn resymol. Mae dim ond yn resymol bod ni'n rhoi o'n hamser a phopeth iddo fe. Dwi ddim yn gofyn gormod nag yw. O feddwl am dragwyddoldeb, o feddwl am faddeuant pechodau, a'r holl fendithion sydd y Cristion. Ond os bu un gellir edrych ar ei hun, mae Dafydd, os bu un sydd yn gallu edrych ar ei hun fel un llwyddiannus, uchel, un mawr, un pwerus, yna gellir dweud Dafydd oedd hwnnw. Yr oedd yn frenin. Ond mae'n disgrifio ei hun fel un Isel. Ac eto mae'n clodfori ei Dduw am edrych ar un fel fe. Nawr, be mae hwn yn dweud wrthyn ni yw bod Dafydd wedi deall, ond dyw e? Mae'r arglwydd wedi cyffwrdd ei galon, wedi agor llygad i enw, mae wedi deall. Achos yn nhermau'r byd, oedd neb uwch na Dafydd. Ond mae'n gweld ei hun fel rhywun Isel. A mae'n gweld yr arglwydd fel yr un uchel. Nawr mae wedi deall y berthynas. Ac mae am glodfori ei arglwydd. Wel, yn gyntaf, heddi, hoffwn ni edrych ar fawredd yr arglwydd, yn ail Trugaredd i'r Isel, ac yn drydydd digofaint i'r balch. Wel, yn gyntaf, mawredd yr arglwydd. Adnod 6. Bod yr arglwydd yn uchel, eto fe a edrych ar yr Isel. Ond ydy hwnna'n ei hun yn dangos mawredd Duw. Bod yr un mawr yn fodlon, yr un uchel yn fodlon edrych ar yr Isel. Mae hwnna'n syth yn ei osod ar wahân i bawb arall. Mae e'n fawr, mae'n uchel ac yn heiddiannol felly, ond dyna beth sydd yn profi ei fawredd ac pa mor uchel yw bod e'n fodlon edrych a rhoi amser i'r Isel. Dwi'n ddim i gael heddi yn yr oes hon. Mae pobl mawr uchel yn ei golwg eu hunan. Does dim amser gyda nhw i bobl fel chi a fi. I ni neb. A chi cael hwnna drwy'r amser. Ond mae'r arglwydd yn uchel, a mae'n gwybod hynny, mae Salmydd yn gwybod hynny. Ond eto, ni'n cael yr ymdeimlad cyn i ni edrych ymhellach o Trugaredd. Achos yn dweud, bod yr arglwydd yn uchel, eto. Ac mae'n mynd ymlaen fe edrych ar yr Isel. Dyna i chi Trugaredd. Nid yw'r arglwydd
yn delio a phobl fel y delia y byd. Dyna'r gwahaniaeth o'r cychwyn. Allwn ni edrych ar hwnna falle'n helpu ni ddeall rhywbeth am fawredd Duw. Nid yw Duw yn delio gyda pobl fel mae'r byd yn delio â phobl. Mae ei holl ffyrdd yn gywir, yn bir, yn gyfiawn ac yn deg. Ac ei fawredd, mai hwn yw creawdwr y byd, ei fod yn holl alluog ac yn holl bresennol ac yn holl wybodus, hyn oll, mae ei holl ffyrdd yn gywir ac yn berffaith, mae pob un o'i briodoleddau yn berffaith ac hyn oll, mae'n edrych ar yr Isel. Dyna chi fawredd. Mae mor fawr, mae'n hawdd iawn bod ni'n gallu defnyddio geiriau fel holl alluog, holl bresennol, holl wybodus, a maen nhw'n llithro oddi ar y tafod. Maen nhw'n dod allan o'n cegen i mor hwydd, achos ni'n gyfarwydd ar geiriau mawr yma, a maen nhw'n eiriau hawdd i ddeall. Holl alluog, mae'n galluog, mae'n allu, ond mae'n fwy galluog na neb arall, mae'n gwybod popeth. Pan ydych chi'n meddwl am be mae hwnna'n golygu, mae'r arglwydd yn holl alluog. A wedyn holl presennol i ni mewn rhyw fan ar lle, a mae'n holl, mae'r arglwydd ym mhob man, trwy'r amser. Felly os oes yna oedfa nawr yn Ngogledd Cymru, mae'n bresennol. Neu, allech chi dweud, holl bresennol yw hyn. Os oes yna rhywun yn gwrando yn fyw ar y we, mae'r arglwydd yn bresennol gyda rheini yn ei stafell nhw, fel ac y mae'n bresennol gyda ni fan hyn. Ac hefyd, draw yn America, neu le bynnag arall, neu Africa, os oes yna oedfa fyna, mae'n bresennol yno. Ac lle mae yna lefydd, lle mae yna bobl yn gwneud pethau na ddylen nhw'n gwneud, mae'n bresennol yno nawr. Lle mae yna drais yn digwydd, mae'r arglwydd yn ei weld mae'n holl bresennol, ble bynnag y maint. Dyna beth yw holl bresennol, ac holl wybodus. Mae'n gwybod y cyfan, y gorffennol presennol dyfodol. Mae'n gwybod y cyfan. Nawr mae hwnna, i chi'n nabod unrhyw un yn y byd yma sydd yn dod yn agos i hwn. Dwi ddim yn gwybod am unrhyw un sydd yn gwybod lot. Mae'n gwybod lot, ond falle 1 gradd, falle bod rhai gyda 2 gradd. A maen nhw'n meddwl bod nhw'n mor glyfar. 3 gradd falle. A wedyn mae'r prifysgol wedi dweud, wel, chi mor special, newn ni roi gradd arall i chi am ddim, achos chi wedi gwneud gymaint i gymdeithas. Ac wedyn maen nhw'n gwybod lot am 3 pwnc, 4 pwnc, a maen nhw'n cael ei gosod lan fel rhywbeth, wel, am glyfar. Ond dydyn nhw ddim yn holl wybodus, dydyn nhw ddim yn holl bresennol, a dydyn nhw ddim yn holl alluog. Dydyn nhw ddim yn gallu gwneud pethau. Fydd lot o pethau yma ddim yn gallu rhoi silff ar y wal. Dy'r pobl holl alluog, maen nhw mor alluog, ond dydyn nhw'n gallu gwneud y pethau mwy a syml. Dyna pa mor alluog yw nhw. Maen nhw'n gwybod i pwnc. Pwy sydd yn dod yn agos at fawredd Duw? Does dim un brenin, does dim un arlywydd yn hanes y byd sydd yn dod yn agos heb sôn am berffeithrwydd yr arglwydd. Dyna chi fawredd. Perffeithrwydd Duw. Bod y mor fawr, bod y mor bwerus, hwn yw creawdwr y byd. Ond nawr i ni meddwl mae hwn yn berffaith yn ei holl briodoleddau. Does dim nam, does dim hyd yn oed un mymryn o lygredd yn cyffwrdd, un agwedd o'i briodoleddau. Mae e mor berffaith. Mae e mor fawr. Mae'r arglwydd yn uchel. Ond mae wir yn anodd i roed hyn mewn i eiriau. Falle ffordd gorau i ddisgrifio hyn mewn geiriau yw dyfynnu gair Duw ei hun. Rhufeiniaid 11, adnod 33. O ddyfnder golyd doethineb a gwybodaeth Duw, mor anchwiliadwy yw ei farnau ef, a'i ffyrdd mor anolrheinadwy ydyn. Dyma chi eiriau mawr. Anchwiliadwy ac anolrheinadwy. Does dim modd i ni ddeall pa mor fawr yw Duw. Falle bod hwnna'n helpu i ddechrau. Fedrwn ni ddim i roed mewn i eiriau pa mor fawr yw Duw. Does dim geiriau fedrwn ni ddisgrifio i ni i fedru deall. Exodus 3:5. Ac efe y ddywedodd na nesa yma, diosg dy esgidiau oddi am dy draed, oherwydd y lle rwy ti'n sefyll arno sydd ddeiar sanctaidd. Pwy chi'n nabod sydd angen i ni dynnu'n sgidiau bant? Gan bod i presenoldeb, fydd yna rai yn meddwl dylen ni wneud hynny. Maen nhw mor ffroen uchel, maen nhw'n meddwl bod nhw'n gymaint gwell na ni,
bod ni hyd yn oed gofod tynnu sgidiau bant, o no na, does sneb ar wyneb y ddeir ar wahân I fawredd yr arglwydd. Pan fod I bresenoldeb yno. Hebreau 12 adnod 29. O blegyd ein diw ni sydd dan ysol. Salm 139 adnodau 70 edrychwn ni ar hyn yn ddiweddar. I ba le yr af oddi wrth ysbryd. Dyma chi pa mor fawr yw diw. I ba le yr af oddi wrth ysbryd. Ac I ba le y ffoaf oedd wydd. Os dringaf i'r nefoedd, yno rwyt ti. Os cyweiria fy ngwely yn uffern, wele di yno. Pe cymerwn a denydd y wawr, a phe trigwn yn eithafoedd y môr, yno hefyd, ym tywysau, dy law, ac ym daliau, dy ddeheilaw. Dyna chi fawredd, dwi ddim yn gwybod am unrhyw un. Ac yn sicr nid oes na unrhyw ddiwiau crefyddau'r byd yn dod yn agos at hyn. Os dyn nhw ddim yn gallu gwneud dim. Ddim yn gallu clywed, ddim yn gallu ateb gweddi. Ond mae Duw y Salmydd yn ddiw sydd yn. Lyc 12 adnod 7. Ond y mae hyd yn oed blew eich pennau chwi yn gyfrifedig oll. Am hynny, nac ofnwch, yr ydych chwi yn well na llawer o adar y tod. Gwrandewch ar hyn, mae'n gwybod sawl blewyn sydd ar ein pen. Hebreau 4:13. Ac nid oes greadur anamlwg yn 'i olwg ef. Eithyr pob peth sydd yn noeth ac yn agored i'w lygaid ef. Am yr hwn yr ydym yn sôn, y mae pob peth yn agored. Does dim byd yn guddiedig. Dim dim ond yr geiriau sydd yn cael ei ddweud a'r weithred sydd yn cael ei wneud, ond y cymhelliad tu nôl y geiriau a'r weithred. Mae'n gwybod y cyfan, mae'n deall pam I ni yn yr oedfa heddi. Mae'n gwybod os I ni am fod yma a'i pheidio. Mae'n deall y cyfan. Mae'n gwybod am yr rhai ddyle fod yma. Mae'n gwybod am yr rhai sydd wedi bod yma blynyddoedd yn ôl sydd yn ymhell yn y byd. Mae'n gwybod am eu cymhelliad nhw nawr. Pam bod nhw yna? Pam bod nhw ble bynnag ma nhw nawr ar y funud yma? Ar ddydd Sul? Felly bod 20 mlynedd, 30 mlynedd wedi mynd heibio ers nhw droedio mewn oedfa ar y Sul diwetha. Ond mae'r arglwydd yn ei gweld nhw nawr yn ei pechod. Wel, am ddetholiad o adnodau sydd yn cyffwrdd yn unig y pwnc crefeddol yma yn Eseia 55 adnod 8 a 9. Cynnes nid fy meddyliau I yw eich meddyliau chwi ac nid eich ffyrdd chwi yw fy ffyrdd I, medda'r arglwydd canis fel y mae y nefoedd uwch na'r ddeiar, felly uwch yw fy ffyrdd I na'ch ffyrdd chwi, a meddyliau I na'ch meddyliau chwi. Mor wir yw'r geiriau yna. O, ni'n gweld ym mhob rhan o'r gymdeithas, boed ymhlith tywysogion, brenhinoedd, neu ymhlith y werin pobl cyffredin fel chi a fi. I ni'n gweld ymdriniaeth anheg, ond ydyn ni? Ond nid yw yn bobman. Mae ffordd mae pobl yn trin I gilydd mor anheg. Mae pobl yn edrych lawr ar bobl eraill. Mae yn bobman, ond yw e? Mae pobl yn dod i'r casgliad eu bod nhw'n well nag eraill. A falle eu camdri nhw, neu yn anwybyddu nhw, neu'n esgyluso gan y credant eu bod nhw'n well. Ond nid yw e mor amlwg o fewn cymdeithas. Mae e'n bob cwr a chornel o'r wlad. Os ych chi ymhlith y mawrion oll gyda'r arian mawr. Os ych chi hyd yn oed ymhlith y tlodion fe welwch I fe fyna. Ymhlith y tlodion fe welwch I fe. Os oes rhywun sydd yn gorfforol gryfach na neb arall, fe fyddwch chi'n cael gwybod hynny'n reigloi. Fyddwn nhw wedi gwisgo mewn fath ffordd, byddwch chi'n gweld I cyhyrau nhw. A fyddwn nhw'n dod lan i'ch wyneb chi ac yn gadael I chi wybod dwi tipyn cryfach na ti. A mae hwnna ymhlith yr cyfoethogion neu'r tlodion. Ac yna chi'n gweld yn yr llefydd mawr crand, yn y llefydd sy'n cael lot awr o arian, a maen nhw'n gwisgo'r siwtiau mawr crand, y siwt sy'n costio dros 1,000, 2,000, 3,000 o bunnoedd efallai, a'r tei sy'n costio, wel, ni eisiau dychmygu faint mae'r tei'n costio, ac maen nhw'n mor glyfar, mae gan nhw lot fawr o arian yn eu cyfri banc nhw. Ac maen nhw'n dod, a mae rhywun fel chi a fi'n dod lan I siarad â nhw, ac efallai byddwn nhw'n edrych arno chi, ac yn meddwl, pwy wyt ti ddweud wrtha I, sut I fi hafio? Ond nid yw'n wir, mae'n wir yn bob man, ond yw'n dim os ble I chi. Fi na rhywun fydd yn meddwl bod nhw'n well na chi.
Fy na rhywun trwy'r amser yn edrych lawr arnoch chi. Dyna yw cymdeithas, ac yn sicr i chi fydd ni'n euog edrych lawr ar rhywun arall. Ni fyddwn ni o dro i dro yn meddwl dwi'n gwybod mwy na ti, neu dwi'n gallu rhedeg yn gynt na ti, neu dwi'n gallu cico pel yn bellach na ti. Mae yna wastad balchder yng nghalon dyn ac a pethau mor bitw, ond nid yr arglwydd, nid felly ein Duw ni, Duw y Salmyd, Duw Dafydd. Mae Duw mor fawr, mae e mor uchel, mae e mor bwerus, ond mae e mor berffaith, mae mor lan, mae mor gariadus, mae mor trigarog. Ac un o agweddau mwyaf rhyfeddol mawredd Duw a pa mor uchel yw ei fod yn ymestyn allan ei fraich i achub pobl fel chi a fi. Hwna yw'r pinnacle allech chi ddweud. Dyna i chi bod rhywun yn fodlon fel ein harglwydd ni ddod lawr ato ni. Ond dyna beth na Iesu Grist oedd yn trigo ac yn treulio amser gyda pechaduriaid. Oedd pobl edrych lawr ar Grist am treulio amser gyda pechaduriaid. Dim byd ffroen uchel am Grist. Dyna oedd y swydd fe ddath i fod ymhlith pechaduriaid ac ymestyn allan ei fraich. Dyna chi gariad, dyna chi fawred, dyna chi pa mor uchel yw ein Duw ni. Wel, gadewch ni symud ymlaen. Trugaredd i'r Isel adnod 6. Bod yr arglwydd yn uchel, eto e fe edrych ar yr Isel, ond y balch a edwyn e fe o hir bell. Hyn oll sydd yn wir am Dduw, ei fawredd, ei nerth, ei gariad, ei gyfiawnder, mae'n edrych ar yr Isel. A mae mwy na dwi'n mynd edrych arno ni, mae'r ffroen uchel yn gallu edrych ar pobl ac yn gallu bod yn ddirmygus, ond dydyn nhw'n gallu edrych lawr, mae'n gallu troi trwyn. Mae'n meddwl, beth wyt ti'n eistedd drws nesaf i fi? Ti'n gwybod pwy ti? Pa i ti eistedd drws nesaf i fi? Dwi'n rhy bwysig. Fel am yr byd. Ond sicr nhw'n edrych arno ni, ond nhw'n mynd ystyried ni, dwi'n eisiau dim byd i wneud hynny. Ond nid felly'r arglwydd, mae'n edrych ar yr Isel, ond wrth edrych mae'n ei hystyried nhw. Mae'n darparu ar gyfer yr Isel, ac am ddarpariaeth sydd gan ein harglwydd ni. Dim ond y diwdod a fyddai'n gallu darparu'r fath ddarpariaeth i'n hangen ni. Dim ond un oedd yn gallu delio â'n problem o'n pechod, a dim ond Iesu Grist oedd hwnnw. Dim ond mab Duw, dim ond y Meseia. Ac fod pob un ohonom yn yr un cwch, fod pob un ohonom ni'n isel ac wedi'n llygru a phechod, mae'n wir am bawb, sy'n os pa gor o gymdeithas sy'n ni sôn amdano, sy'n os sy'n ni yn glyfar iawn, neu'n grif iawn, neu'n gyflym iawn, neu'n bert iawn, neu beth bynnag sydd yn neud ni feddwl bod ni well na neb arall, i ni gyd yn yr un cwch. Mae pechod wedi llygru yn hyneidio ni. Mae pob un ohonyn ni mewn cyflwr trienus. Ond yr hyn sydd yn wir, dim ond rhai sydd yn ymwybodol o'i cyflwr. Does dim gwahaniaeth pwy ydyn ni, neu o ba gefndir i ni'n dod, cyfoethog neu tlawd, galluog a'i ffeidio, fe aned pob un ohonon ni mewn pechod, ac i ni'n frwnt drwyddi draw. Mae hwnna wir am bob un. Ac mae'n gorau ni megis bratiau bydron. Ond yr hyn ni'n gweld, y gobaith i'r sawl sydd yn gwybod hyn. Dyma'r gobaith, dyma beth sy'n mor gyffroes. I'r rhai sydd yn gwybod eu cyflwr, y rhai sydd yn gwybod eu bod nhw'n isel, y rhai sydd yn gweld eu bryntni, mae yna obaith. Y sawl sydd yn teimlo i bod nhw mor isel a phosib, efallai wedi dod i'r man i chi'n dweud y pennaf o bechaduriaid. Y sawl sydd wedi trwy ras dod i weld nad yw ei daioni nhw, eu cyfiawnder nhw, eu hymdrechio nhw i blesio Duw, nad oes dim o hyn yn ddigon da. Dyna i chi le ni am i bobl ddod, nid yn unig i weld i methiant a'i pa mor isel nhw, ac mae hwnna'n bwysig, ac i weld i bryntni, mae hwnna'n bwysig, ond i weld nad oes dim allan nhw'n neud i wella hunan. Dyna yw crefydd Cymru. Crefydd Cymru yw dweud wrth bobl sut i wella hunan. I fod yn bobl neis. I bod yn bobl o fewn cymdeithas sydd yn bobl dda o fewn cymdeithas. O'r mwyafrif o gybel i tybio ni heddi, beth fydd pwrpas mynd y capel? Fydd hyn yw i rando rhywun roi'r stori fach neis i chi, cael chat a cymdeithas gyda pobl, a rhywun i ddweud wrth chi sut fedrwch chi fod yn aelod dda o gymdeithas. Sut allwch chi fod o help i gymdeithas?
Dyna fydd neges y capel. A'r capeli yng Nghymru heddi, tybiwn ni. Ond nid dyna neges y Beibl. Neges y Beibl yw, fedrwch chi ddim gwella yn ddigon da i gyrraedd safon Duw. A mae rhaid i chi weld pa mor isel i chi. Mae rhaid i chi weld pa mor frwnt i chi. A mae rhaid i chi weld nad yw'ch gorau chi hyd yn oed yn agos i blesio Duw. I fod yn dod mor fyr o safon Duw. A pam mae hwnna'n dod? Pam fydd na unigolyn yn dod i weld hynny? Fe ddaw yna yr ymdeimlad o anobaith. Ac o mor bwysig yw'r anobaith yma. Mae'n sôn o'r hyfedd yn diwe, bod ni eisiau pobl i ddod mewn i oedfa, yn ddigon hapus i byd efallai, ond erbyn diwedd yr oedfa, ei bod nhw'n teimlo'i brynt ni a'i gwacter, a pha mor isel yn nhw, a'i bod yn llawn anobaith. Mae'n anod. Fel arfer, byddwch chi eisiau dod a codi calonau rhywun. Ond mae mor bwysig bod rhywun yn dod i weld pa mor isel ydyn nhw, ac i fod yn llawn anobaith. Bod chi wedi dod i'r pwynt bod chi ddim yn credu bod na obaith i chi. A bod chi ddim yn cwerylau gyda hwnna. Bod chi ddim yn dadlau am hwnna. Bod chi ddim yn dweud, wel, dwi hwn ddim yn deg. Na, bod chi'n dweud bod hwn yn gwbl deg. Dwi'n llawn anobaith, does dim modd gwella, fedrai ddim plesio Duw. Dwi mor isel, mae e mor fawr. Nawr, gall hyn bara munudau i rai o fewn un oedfa ac i eraill falle bara misoedd a blynyddoedd. Ond hyn allwn ni ddweud yw, dydyn ni ddim yn mynd i brysuro neu lleihau'r amser. Dydyn ni ddim yn mynd i ddweud, wel, mae rhaid chi ddod o fyna. Na, beth bynnag yw'r hyd yr amser mae'r arglwydd am i chi fod yn y cyflwr o iselder yna. Yr iselder o weld eich pechod a'r anobaith yma. Mae'n gallu para'n hyrach, mae'n gallu dod i ben mewn un oedfa pan ych chi'n dod i weld yr ateb. Ond mae hwnna i gyd yn llawer arglwydd. Ond mae'r rhaid i chi ddod i weld pa mor isel yw eich cyflwr chi. Ond yr hyn sydd yn wir yw yr ymdeimlad o pha mor isel ydyn ni a pha mor bell o safon Duw a'r anobaith yna ac yna. Rhywbryd. Dyma sydd yn lloni calon y salmydd. Fe ddaw yr ymwybyddiaeth o'r hyn a wnaeth Duw trostyn nhw rhywbryd, falle fod yn yr un oedfa, falle fydd yn yr oedfa yn y nos, falle fydd yr oedfa wythnos ar ôl ni, falle fydd na fus yn mynd heibio, dydyn ni ddim yn gwybod, falle bydd blwyddyn yn mynd heibio, ond un beth sy'n sicr, yn nwylo ac yn amseru'r arglwydd, fe ddaw yr amser iawn, ond dyma beth sy'n rhaid i chi fod yn weld, bod dim gobaith i chi ar wahân i be mae Duw yn darparu ar eich cyfer chi. Achos be mae'r salmydd yn dweud nad o'n 6. Bod yr arglwydd yn uchel, eto fe a edrych ar yr isel. Dyna'r ateb. Dyna'r gobaith. Dyma mae hwn llawn gobaith. Dyma'r newyddion gorau ffosib i rywun sydd yn isel ac yn anobeithiol. Yw fod yr arglwydd mor fawr, mae e'n frawychus o fawr, mae e'n mor bir, mae e'n mor sanctaidd, mae e'n danysol. Hwnna i gyd, mae'n edrych ar yr isel. Dwi ddim yn ei sens nag yw. Yn hermau'r byd, bydd hwnna byth yn digwydd. Dwi wedi cael lot o bobl sydd ddim yn fodlon edrych yno fi, ddim rhoi amser i fi, achos dwi ddim yn ddigon da yn beth bynnag dwi'n neud. A dyna fel mae'r byd yn bihafio, dyna fel mae'r byd yn neud, dyna fel maen nhw'n edrych yno ni. Ni ddim yn ddigon o arian, ni ddim yn ddigon pwerus, ni ddim yn ddigon cloi, ni ddim yn ddigon galluog, ni ddim yn ddigon clyfar. Ond nhw ddewis rhywun arall i wneud y swydd yna, achos maen nhw'n well na chi wneud i ni cael y tro amser mae'n digwydd yn rhemp ym mhob cor o gymdeithas, chydig bach sydd wastad yn cael ei galw arno yn y byd, maen nhw'n galw ar rhai ac na, maen nhw'n mor dda, ond chi ddim cweith wedi cyrraedd, a maen nhw'n wir siwr fod maen nhw'n well na ni, ond maen nhw'n wastad edrych lawr, ond dim felly gyda'r arglwydd, dwi ddim yn edrych lawr ar neb, ond mae'n edrych ar yr isel, ond mae beth sydd yn dangos bod y ffordd mae'n edrych, yw mae'n ymestyn allan, achos mae'n edrych arno rai fel chi a fi ac yn darparu ar ein cyfer ni. Mor fawr, mor bir, mor sanctaidd, ei fod yn holl alluog, mae'n edrych arnom ni. Am wirioneddau sydd ynghlwm ar gair edrycha, am ddarpariaeth. Iesu Grist wedi llwyr talu'r pris am ein hiachawdwriaeth ni. Dyna i chi yw edrycha.
Mae wedi darparu'r cyfan am ein rhyddid o gaeth ddiwed pan oeddem ni mewn carchar tywyllt i rhoist un oleuni nefol. Dyna yw pa mor fawr yw Duw. Bod yr un uchel yn y nefoedd, sanctaidd a ffyr, yn ein gweld ni yn ein carchar, yn ein pydew erchill, mwdlyd, anfoesol, llawn balchder, llawn hunanoldeb. A mae'n goleuo'r carchar. Ac mae'n ymestyn lawr. A mae'n tynnu ni mas. Dyna yw iachawdwriaeth. Dyna i chi Dduw sydd yn llawn trigaredd. Fod Iesu Grist wedi darostwng ei hun i ddod lawr i fyd fel hon. Mwyn talu'r pris sy'n rhyddid ni. Mae Iesu Grist wedi wneud yn ei fywyd perffaith, yn cadw'r gyfraith, yn ei farwolaeth dirprwyo'r ar y groes, yn ei atgyfodiad yn dangos ei fod wedi concro'r bedd a Satan ac effern a phechod. Ceir yr ateb i'n cyflwr o drieni yn yr hyn oll a wnaeth Iesu Grist yn ein lle. Mae e wedi cadw'r gyfraith i ni. Yn ein lle, fel petaw ni wedi cyflawni'r gyfraith ein hunan. Mae'n anhygoel yn diwedd. Dyma beth yw Iesu Grist yn rhoi ei gyfiawnder i ni. Mae e fel petai fi wedi cadw'r gyfraith yn berffaith. Yng ngolwg Duw, fy mod i wedi cadw'r gyfraith. Dwi'n bosib i fi cadw'r gyfraith. Fel Cristion, dwi'n bosib i ni cadw'r gyfraith yn berffaith. Ond dyna yw iachawdwriaeth. Mae Iesu Grist wedi cadw'r gyfraith yn fy lle. Mae e wedi bodloni, plesio, diw y tad. Fe wna Iesu Grist y cyfan i ni. Fe ddeliodd yn cosb am ein methiant ni gadw'r gyfraith. Rhaid cael cyfiawnder a rhaid cael cosb. Ond dyna beth nath Iesu Grist ar ôl i fywyd perffaith yn bodloni'r tad yn ein lle. Fe gymerodd e'r gosb ar y groes am ein drwy gweithredoedd ni, am ein pechodau ni. Gyna ar y groes, y cosbwyd Iesu Grist yn ein lle. Fe lifodd ei waed ein mwyn. Fe cymerodd ein cosb, fe cymerodd ein pechodau arno ni. Mae'n pechodau ni'n cael ei osod arno ef. Fel petai fe'n ddrwg gweithredwr. Dwi ddim yn ddrwg gweithredwr. Ond mae'n cael ei gosbi, cael ei drin fel mae fe yw y drwg gweithredwr. Ond dim dim ond am un person, ond am ei holl blant. Yno ar y groes, cymerodd Iesu Grist pechodau ei holl blant. A dyna yw'r gosb gafodd. Nid cosb am un colledig tragwyddo, ond am ei holl blant. Fe ddioddefodd Iesu Grist tu hwnt i bob gair. Gallwn ni ddim dod yn agos, ni'n gallu dod yn agos i ddisgrifio fe. Mae e mor anferthol. Dyma i chi pa mor fawr yw Duw, mor fawr yw Iesu Grist, iddo fe ddarostwng ei hun i ddod i fyd fel hon, ac iddo gymryd y cosb ar y groes yn ein lle ni. Y tad yn fodlon a'i aberthef yn ein lle. Dyna oedd y cynllun cynllunio'r byd cyn lledu'r nefoedd wen. Trefnodd y drindod. Mae dyma oedd yr unig ffordd oedd modd achub pechaduriaid. Ac felly dyna ddigwyddodd. Proffwydwyd amdano, fe ddigwyddodd e, a pregethwyd amdano ers hynny. Mae'r emyn yn ei ddisgrifio fe. Caid trefn i faddau pechod. Dyna'r trefn. Fe gafon i drefn do. Caid trefn i faddau pechod yn yr iawn. Lle chi ddefnyddio hwnna? Yn yr Iesu. Ond yn yr un aberthodd ei hun a gymerodd y gosb a bodlonodd y tad. Mae yna gymaint yn y gair yna. Ond caid trefn i faddau pechod yn yr iawn. Mae iachawdwriaeth barod yn yr iawn. Mae'r ddeddf o dan ei choron. Cyfiawnder yn dweud digon a'r tad yn gweiddi bodlon yn yr iawn. A diolch byth medd Seion am yr iawn. Dyma be mae'r salmydd yn canu amdano. Diolch byth am yr iawn. Yr un mawr, yr un uchel yn edrych ar yr Isel. Yn awr hen deulu'r gollfarn llawen hawn. Mae'n cymorth ar un cadarn llawen hawn.
mae galwad heddiw ato, a bythol fywyd ynddo. Ni chollir neb a gredo, llawen hawn, gan lwyr ymroddi iddo, llawen hawn. Mae hwn bron iawn yn Salm 138. Mae e bron iawn yn Rhufeiniad 12. Mae e'n llawn ysgrythyr, ond dyw e, mae'r efengil yna, ond yna i chi'n gweld gan lwyr ymroddi iddo, llawen hawn. I ni'n mynd i roi ni'n bywydau yn Aberbyw sydd yn resymol wasanaeth pam mae hwn wedi maddau fy mhechod. Mae wedi golchi bob staen i ffwrdd. Ac mae yna ddewid mor werthfawr. Ni chollir neb a gredo. Dwi ddim yn dweud, ni chollir neb sydd yn trial i gorau mynd i capel bob dydd Sul ac yn trial darllen i Beibl 50 o weithiau bob blwyddyn ac yn trial helpu'r tlawd a trial helpu'r trienis a trial wneud hyn a llall mwyn plesio Duw a trial wneud yr holl bethau da hyfryd yma sydd yn bethau cywir ac yn iawn, ond does dim pwrpas neu dim un o'r reina i ennill ffafriaeth gan Dduw achos i ni'n frwnt. Rhai delio gyda'n brynt ni, ond dyna be nath yr iawn, dyna be nath yr Iesu. Fe ddath ac fe gyflawnodd gyfraith yn fy lle, fe gymerodd gosb yn fy lle, mae wedi cael ei gosbi am dragwyddoldeb yn ein lle ni. A be mae wedi dweud yw, dewch ato fi chi sydd yn flinderog, yn llwythog, gyda'ch pechod, ydy farhewch o'ch pechod a chredwch yno fi. A pa mae hwnna wedi digwydd? Fe gewch chi ddiwedd yr emyn gan lwyr ymroddi iddo llawen hawn. O dyma yw'r hyfeddod, mae'n edrych arno ni, yr rhai Isel, y sawl sydd yn pwyso ar Grist am bopeth, y sawl sydd wedi bod o droed y groes a derbyn yr hodd o ffydd i ymddiried yn yr hyn am oll, a wnaeth Crist osom. O mor wir y dywed y salmydd yn Salm 51 a 17. A berthau Duw ydynt ysbryd drylledig, calon ddrylliog gystyddiedig o Dduw ni ddirmygu. Dyna'r Isel i chi eisiau. O, mae'r byd yn llawn pobl llwyddiannus iawn, clyfar iawn, cyfoethog iawn, gwthio'i hunan. Cuddio'i gwendidau, sa chi eisiau neb gweld eich gwendidau chi, peidiwch cyfaddau bod chi'n wan mewn unrhyw faes, na, chi eisiau dweud o'r pobl pa mor dda i chi. Os nad yw'n wir hyd yn oed, dwedwch o'r pobl pa mor dda i chi. Ond nid dyna'r efengil. A berthau Duw ydy'n ysbryd drylliedig, calon ddryllio gystyddiedig, o Dduw ni ddirmygu, y sawl sydd wedi gweld i brynt ni, ei gwacter, ei hanobaeth. Ond yna trwy ras wedi gweld beth mae Crist wedi wneud. Mae Duw wedi edrych arno ni. Wel, yn drydydd i orffen, ydy gofaint i'r balch i'r gwrthwyneb i hyn o adnod 6 bod yr arglwydd yn uchel. Eto, fe a edrych ar yr Isel. O, mae hwnna'n edrychiad hyfryd. Mae hwnna'n llawn Trugaredd. Mae'r edrych yna mor llawn o ras ac o gariad. Ond y balch a edwyn fe o hirbell. Dyna chi wahaniaeth. Y balch a edwyn fe o hirbell. Yn sicr y mae'r arglwydd yn gweld y balch. Sym cwestiwn am hynny. Yn sicr mae'r arglwydd yn clywed y balch. Mae'n anodd iawn i beidio clywed y balch yn diwedd. Maen nhw'n llawn clochtar. Edrychwch arno fi. Ni gyd yn arbenigwyr ar hyn, dydyn ni. Rhywsut neu gilydd ni'n licio gadael i bobl wybod be ni wedi wneud. Mae'r arglwydd yn ei gweld yn iawn ac yn ei clywed ac yn ei deall ac mae'n gwybod yr un sydd yn ei celonau, gwybu bob cymhelliad, bob dyheuad. Dyma'r sawl sydd yn uchel yn ei barn nhw. Maent yn gosod ei hunan ar lefel Duw, ond dydyn dyna beth yw'r uchel, maen nhw. Ond dydyn nhw yn edrych ar ei hunan fel Duwiau. Fydden nhw'n dweud hynny, fydda'r rhai yn, ond fydda'r mwyafrif ddim yn dweud hynny. Bydden nhw'n dweud mae nhw yw Duw. Ond dyna yn weithredol maen nhw'n ei wneud. Maen nhw'n gosod ei hunan ar lefel Duw. Hwy sydd yn uchel. Hwy sydd yn gwybod orau. Hwy sydd yn penderfynu eu tynged nhw.
Sneb yn mynd I ddweud wrtha I beth I wneud. Dyna'r uchel, dyna'r balch. Nid oes neb yn cael yr hawl i'w tanseilio nhw, ac os fentrwch I tanseilio nhw, yna fe fi na tebolrwydd. Peidiwch chi anghroesi I. Rhain sydd yn falch o beth, pan ystyriwn yr hyn sydd yn wir o bob un ohono ni, pan ystyriwn y cawn pob dim o lawer arglwydd, am beth mae'r balch yn falch. Efe a'n gwnaeth ac nid ni ein hunain. Does dim dewis gan yr un ohonom sut y byddwn ni'n edrych. Nag oes? Fi'n gwybod chi'n gallu torri'ch gwallt yn well falle a cribo'ch gwallt ac yn y blaen. Ond o ran y naturiol yr hyn ydw I, dwi ddim yn gallu, heb talu miliynau o bunnoedd, newid siap fy nhrwyn. Ges i'n ngeni gyda trwyn fel hyn. Ges i'n ngeni gyda llygaid fel hyn. A clistiau fel hyn. A bochau fel hyn. Mae'r byd heddi yn cysio newid popeth. Chi'n gweld pobl yn falch sut maen nhw'n edrych. Maen nhw'n bert. Maen nhw'n bobl tlws. Ac yn aml iawn, chi'n gweld nhw wrth I chi'n plant da fi lan yn I harddegau, mynd i'r colegau ac yn y blaen. Chi'n gallu gweld nhw'n aml iawn, achos maen nhw'n bert. Maen nhw'n meddwl bod nhw'n well na pobl eraill. Dim dewis gan neb ohono ni sut I ni'n edrych nag os dwi ddim yn ymwybodol bod unrhyw ffordd o'n ni'n gallu newid sut o'n ni'n mynd I edrych. Ond mae'n falchder, mae'n anhygoel yn diwedd bod pobl gallu fod yn falch ar sut maen nhw'n edrych. Mae rhai yn falch oherwydd bod nhw'n fawr ac yn gryf. A dwi wedi dysgu lot o blant dros y blynyddoedd, a dwi wedi gweld rhai sydd yn naturiol yn mynd I fod bron yn 7 troedfedd. Dwi wedi gweld rhai sydd bron yn dalach na fi yn y cynradd. Ac ambell waith, dwi tym bach yn gefnigennus sy'n meddwl bydd y gêm rygbi gallu bod y maint yna mor hawdd, achos am flynyddoedd fi neb yn twtsio chi. Chi'n cael y bel ysgoriau cais achos chi mor fawr. A bydd y pobl mawr yn meddwl, drwchwch yno fi, dwi mor fawr. Ond yn o be fi'n deall yw, doedd dim unrhyw driniaeth gafon nhw wneud nhw'n fwy tra'n y groth. Yn tyfu fod yn 5 troedfedd, yn 6 troedfedd, yn 7 troedfedd. Ond mae yna rhyw falchder yn does mewn maint. Nawr wrth gwrs, chi gallu mynd i'r gampfa ac ymarfer ac cael cyhyrau, ond I ddweud y gwir, gall unrhyw un wneud na. Chi'n gweld rhai o'r pobl yma sy'n mor bwerus, ond tybiwn ni, bydde unrhyw un o'n ni'n gallu cael y cyhyrau yna, os I ni am treulio 2 awr yn y gampfa bob wythnos, bob dydd. A bwyta'r bwydydd iawn. Ond os nad I chi eisiau, fyddwch chi ddim fel yna. Ond mae yna rai pobl yn edrych o pa mor gryf ydw I. Neu, fe chi'n cael yr un peth gyda'r gallu. Yn naturiol, doeddwn ni ddim mor alluog ar mwyafrif siwr o fod yn y dosbarth. Rhaid fi weithio'n galed I baso aroliadau. Doedd e ddim yn dod yn naturiol, a I rai dyw e ddim yn dod yn naturiol. A canolbwyntio troi'r wers ar y pethau pwysig. Ond mae rai yn naturiol, mae gallu nhw, mae meddwl nhw'n gallu clywed rhywbeth unwaith a maen nhw'n cofio fe. Ond gafon nhw menydd fel na o'i genedigaeth. Doedd dim dewis gen I sut y menydd oedd gen I, a doedd dim dewis gen nhw. Ond mae pobl yn gallu bod yn falch am I ymenydd nhw. Ond ydyw e wir? Chi'n gweld yn bob man. O oedran ifanc iawn, I chi'n gweld y balchder. So mae plant yn meddwl bod nhw'n well na plant eraill, achos bod nhw'n gallu ennill y ras ym mhob mabwl gampau. Ni'n gallu sgorio gôl bob amser chwarae. Pan yn cynrychioli'r ysgol neu'r coleg, mae nhw sydd yr enw cyntaf ar y rhestr y tîm. Gyda maen nhw'n meddwl bod nhw'n well na phawb arall. Falle bod rhai o ran statws a geni, ond dyw e'n wir, mae hwn yn anhygoel, dyw e. Bod yna fabi bach yn cael ei eni. Mae'n rhyw gatref o gyfoeth. Ac maen nhw'n tyfu lan, a maen nhw'n edrych lawr ar lleill. Ond gafon nhw I geni yno. Ac etifeddu'r arian. A dal I feddwl bod nhw'n well. Trienus yw balchder, mae'n afiach, ond dyw e. Mae balchder, ond mae ym mhob rhan o gymdeithas. Sdim pwrpas I ni bwyntio bus at y tywysogion a'r brenhinoedd a'r pobl mewn y plastau mawr yma. I ni'n gweld yr union yr un falchder ym mhob rhan o Gaerdydd.
Mae balchder yn beth ofnadw. Ond allwch chi ddweud hyn. Am drist yw balchder am ein gweithredoedd da. Falle dyma'r gweithaf oll. Lle chi'n gallu meddwl, edrychwch arno fi, y mae Duw siŵr o fod yn mynd i fy nerbyn ni. Dwi ddim fel nhw tu fas fyna, ond dwi mor falch fy mod i'n gapelwr. Dwi wedi bod i'r capel erioed, so wedi colli ysgol. Dwi wedi cael fy ngalw i fod yn athro ysgol. Dwi wedi cael fy ngalw i arwain oedfa. Dwi hyd yn oed wedi pregethu mewn cyfarfod. Sneb yn gallu ffeindio dim byd o'i le arna. Dwi mor dda. Fe fi Duw siŵr o fy nerbyn ni. Fi Duw siŵr o fy nerbyn ni, achos dwi mor dda fewn cymdeithas. Maen nhw'n gwybod ble i droi, maen nhw'n gallu canu fy ngloch i unrhyw bryd, yn 3 gloch y bore fe fyddai neu helpu nhw. A mae'n beth hyfryd bod rwy'n yn gallu gwneud hynny, ond o'r balchder, fi Duw siŵr o beidio fy ngwrthod i, achos dwi mor dda, dwi mor gyfiawn. A falle bod nhw yn herme'r byd, falle bod nhw ddim yn gwneud pethau drwg yma, falle bod nhw yn helpu pobl fewn cymdeithas. Ond dyn nhw ddim wedi gweld pa mor fyr maen nhw wedi dod o berffeithrwydd Duw. Maen nhw'n falch o'i gweithredoedd da. Maen nhw'n falch o'i crefydd. Ond mae hwn yn siglwch chi'n dweud, achos dyma be mae Duw yn dweud wrthyn ni yn ei air, ond y balch a edwyn efe o hir bell. Mae hwnna'n ddatganiad anferthol. Mae'r arglwydd yn sylwi, yn sicr, mae'n ei gweld nhw. Mae'n gwybod, ond ni chaiff rhain brofi o agosatrwydd Duw. Ni fydd rhain yn elwa o fendithio neu bresenoldeb. Mae'n gwybod amdanynt, ond hyn mwyn ei barnu, dyna'r gwahaniaeth. Mae'n ei gweld nhw, mae'n ei deall nhw, mae'n ei clywed nhw, mae'n ystyried nhw o ran hynny, ond dim yn yr un ffordd ar Isel. Mae'n gweld y balch ac mae'n barod i farnu, ei cosbi am ei balchder. Mae'n barod i'w barnu a'i cosbi am beidio ildio yn ddarostyngedig bron y gwaredwr. Dyna beth mae'n neud. Mae'n awaniaeth mawr yn yr edrychiad fan hyn. Mae'r edrychiad yr arglwydd Trugaredd yr Isel yn llawn cariad a Trugaredd. Mae'n gweld chi yn y carchar tywylltu ac mae'n ymestyn lawr y tynnu chi mas. Ond mae'n gweld y balch. A mae'n ei gweld nhw. Ond o hir bell. Does dim agosatrwydd fan hyn. Does dim braich allan atyn nhw. Di Arhebion 3, adnod 34. Diai efe a watwar y gwatwarus, ond ei ras a rydd efe i'r gostyngedig. Dyna i chi ffordd arall o ddweud y geiriau yma. Fe watwar y gwatwarus, ond ei ras a rydd efe i'r gostyngedig. Am rybydd i'r balch, y pechadur, ond am gysur i'r Isel, y sawl a ddaw ar ei gliniau o'r droed y groes, ei ras a rydd efe i'r gostyngedig. Yma'r cyfan o ras. Ond dyna yw'r efengil, dyna be mae'r salmydd, dyna pa mae'r salmydd mor hapus, dyna pa mae mor llawen, dyna pa mae am canu glodydd ei arglwydd, dyna pam does dim yn ormod iddo fe, dyna pam na ddyle dim byd fod yn ormod iddo fe. Na pam mae'r rhaid y disgwyliadau fod yn fawr, achos pam mae'r arglwydd wedi bendithio gymaint. Arwydd o wir ddeall yw hyn, nad yw yn ormod, mae'n resymol wasanaeth i mi. Mae diwedd y Salm adnod 78, am gysur a sicrwydd. Adnod 7, perhodiwn yng nghanol cyfyngder, ti am byw heit, estynid y law yn erbyn y digofaint fy ngelynion, a theitl am hachubau. Yr arglwydd a gyflawna a mi. Dy Trugaredd arglwydd sydd yn dragowydd, nac esgelusa waith dy ddwylo. Dwi ddim yn dweud fydd yr arglwydd yn esgelusgo waith i ddwylo, mae'n atgoffa'r arglwydd. Mae'n atgoffa'r arglwydd yn dweud hyn, fe fyddi di yn cyflawni yr hyn yr wyt ti wedi addo, gan nad wyt ti'n gallu torri dy ddewyd. Ond nid yw'n atgoffa chi o Philippiaid 1:6, gan fod yn hyderus yn hyn,
y bydd yr hwn a ddechreuodd yn o'ch waith da, ei orffen hyd ddydd Iesu Grist. Dyna chi'r sicrwydd. Pan mae'r arglwydd yn gweithio, mae'n gorffen y gwaith. Pan yr arglwydd sydd wedi dechrau'r gwaith, os ydych chi wedi gweld pa mor isel ych chi llawn anobaith, chi wedi gweld eich pechod, yna'r sicrwydd yw hyn, mae yn eich tynnu chi mas, fe fydd yn eich tynnu chi mas. Fe fydd yn cyflawni'r gwaith, ac pan mae wedi achub henaid, a wedi gosod ei draed oddi ar y pydew, neu o'r mas o'r pydew, ar y tir, neu ar y graig, neu pa bynnag darlun i chi eisiau defnyddio, beth sydd yn sicr o hyn, fe fydd yn ein cadw ni hyd tra gwyddordeb. Trugaredd arglwydd sydd yn dra gywydd. Felly gael ofyn. A yw'r arglwydd wedi agor llygaid eich enaid i weld eich angen? Ac os ydych chi wedi gweld eich angen, yna dewch ato. Trai fod yn agos. Gan fod na ddewyd arall yn does, ni fydd yr arglwydd yn gwrthod y sawl a ddaw ato. Felly dewch, yng nghanol eich brynt ni yn teimlo'n isel, yn llawn anobaith, i ddod gyda'r sicrwydd y bydd yr arglwydd yn edrych arnoch chi, achos mae e'n uchel. Dim dyna'r rheswm pam na ddyle edrych arnoch chi. Mae e'n bir ac yn sactaidd ydy, ac i ni'n llawn pechod ydy, ond dyma chi brawf o'i fawredd ef, ei fod yn edrych ar rhai fel chi a fi. A dyna'n gobaith ni, dyna'n hyn i gobaith. Bod yr arglwydd yn uchel, eto fe a edrych ar yr isel, ond dyma'r hybydd. Ond y balch a edwyn fe o hir bell. Gadewch i ni weddio. I ni yn diolch i ti o Dduw am yr efengil sanctaidd. Ac yn gweddio o Dduw y byddi ti yn agor llygaid yn eidiau rhai. Ac wrth iddynt weld ei hanobaith, y byddant yn gweld ei gobaith yn yr arglwydd Iesu Grist ac yn dy drugaredd di. Te'r gweithio ni'n plith, i ni'n gofyn hyn o'r trwy enw a ceiddiant ein arglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, i orffen, ni'n gwasanaeth gen i ganu'r emyn honno, 297, cael trefn i faddau pechod yn yr iawn, mae iachawdwriaeth barod yn yr iawn. 297 gen i sefyll i'w chanu.
A nawr bydd ei ras i'n harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi all hyd byth.